bardığın açık ayıkın bayandab atadi. Awalam yakfihim anna anzalna aleykel kitab yutla aleyhim inna fi zalika larahma ve zikra liqawmi yu'minun. Emni alarga жетишпейби дейт Алла Таала. Biz sana Kur'an düşürdük, alarga okula turgan. Ушул Kur'an alarga жетишпейби ошол Мекке müşriklerine. Albatta bunda rayımdуулuk jana iman keltirgen kavimge nasihat var. Allah Taala'nın bir rayımduluğu, aykөldülüğü uşul nasihat menen çakırat jakşılıkka. Allah nematlarını estetip çakırat. Bolsa Allah Taala majbur dele, korkutup dele, ança-munça azabын жиберип деле чакырганга кудурети жетет. Бирок Allah Taala кушкабар менен чакырып атканы Алланын мээрими бол. Алланын боорукерлиги, райымы Allah Taаланын. Inna hadan Qur'an yahdi lillati hiya aqwa. Ana Qur'an'da maksatı qanday? Qur'an'da maksatı joldoma berүү, bagıt berүү, jol көрсөтүү. Qur'an'da maksatı. Allah'ın kitabının maksatı sizin bizdin aldığınızda turgan şu Qur'an kitap. Şek kümensiz bul Qur'an yahdi lillati hiya aqwa. Eng tüz jolga joldoma beredi. Qur'an-ı Kerim eng taza жашоого жолдомо берет. Eng bekem ынтымакка жолдомо берет. Eng чынчыл сөзгө, eng адилеттүү чечимге, eng жогорку кулк мүнөзгө Qur'an-ı Kerim жолдомо берет. Пайгамбарыбыз 23 жыл Qur'анды түнү күнү чечмелеп, баяндап, ачык айкын сахабаларга жеткирди. Qur'anга жөн эле угуп, түшүнүп калбастан жашоолоруна сиңди. Qur'an менен алардын Qur'an мүнөздүү болду сахабалар. Эркектери, аялдары, байлары, кембагалдары, кулдары, бийлери, арабы, араб эмеси, бардыгы. Эмне үчүн? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыздын мойнунда Qur'анды жеткирүү эле. Жөнөкөй эле жеткирип коюу эмес, жеткирүүнүн акысын берди. وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. Biz sana Kur'an'da düşürdük, açık aykın adamlarga düşürülgen nerselerin bayandap berip koyun için. Oşun için biz düşürgen biz sana. Allah'a düşürülgen Allah Teala sizlerge bizlerge insanlarga jaratkan Allah'dan düşkün kitapti sürelerin, ayetlerin, buyrukların, nasihatların, tarihlerin, eskertmelerin, joldomoların, korkutuların açık aykın bayandap berүү üçün jönөt. Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem eç nersени калтырбастан бардыгын жеткирди турган. Демек bu Qur'an-ı Kerim туура жолго жолдойт экен. Qur'андай bir дагы bir kişi bir kitap жолдой албайт андай. Qur'an-ı Kerim'de adilеттүүлүк жок, açık aykın bayandоосу жок, бүдөмүк нерсе жок Qur'анда. Бардыгы açık aykın. Qur'an kıyamet gününe çeyin saktалган. Burmalangandan kim? Adaşkanlar burmalayın dep hareket kılıp көрсүн, burmalay албайт. Adaşkanlar, buzuklar özgörteyин dep көрсүн, özgörte албайт. Batıllar bunu жок кыла албайт. Jahil, nadan, bilimsizler öz oyu menen, ar kандай çıgarmachılığı menen bunu bayanday alбайт. Allah Taala bunu saktap koygan, bu saktалган kitap. Bu korgolgan kitap. Bu Qur'an-ı Kerim Allah Subhanahu ve Taala boldu akırkı kitap, kıyamet gününe çeyin kitap düşpöt büttü. Düşe turgan kitap düştü büttü. İncil düştü, Zabur düştü, Tavrat düştü, barakçalar düştü. Allah'ın tarafından joldomolar gelip durdu. Paygambarlar jiberilip durdu. Emin paygambarız akırkı paygambar, kitap Qur'an, akırkı kitap. Bundan keyin paygambar gelmeydi, bundan başka kitap düşmeydi. Qur'an danışmanlıklığa tolo kitap, berekege tolo kitap, nuruga tolo kitap tuğanlar.
Kim Kur'an okup amal kılsa, nurlanat, berekeli olur. Barıdık danışmandık Kur'an'ın içinde. Kur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala eskerti veriyor. Am yekulun iftarahu kul fa'tu bi aşri suvarin mislihi muftarayat ve'd'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Allah aytışat Mekke'de müşrikler. Bu Kur'an'da Peygamberimiz tokugan, oyundan çıkargan, bu çıkarmaçılığı. Allah Teala aytat, eğer de oşanday bolsa, aytqın ey Muhammed alarga, şu Kur'an'dan sürelerinde 10 süre alıp gelsinçi. Şu tokulgan sürenin kalağanın çakırsın. Vad'u man istata'tu min dunillah. Allah'dan başka kalağanın çakırsın. Danışmanlarda çakır, akıldılarda çakır, bilimlilerdi çakır, kıyındardı çakır. Bardık ne çakır çaşılar, tökmelerden bardan çakırda. Şu Kur'an-ı Kerim'den sürelerinde 10 süre alıp gelsinçi göre öyle deydi Allah Teala. 10 süre tiyaklatırsun, bir süre alıp gele albaydı. Bir ayet alıp gele albaydı. Ne için? Kur'an jaratuçunun kitabı. Biz jaralganbız. Dünyadagi bardığı men akıldıymın, men kıyımın degenlerden bardığı jaralgan. Anın bardığın Allah jaratkan. Kantip Allah'ın sözünde kitap alıp gelişi mümkün. Mümkün emes abi. Eğer çençil olsalar. Eymi aytar. فَاِلَّمْ يَسْتَجِيبُ لَكُمْ Eğer sizlerge alar cevap veri almasa şu bu. فَعَلَمُ anda bilip koygular. اِنَّمَا اُنْزِلَ بِعِلْمِ اللّٰهِ Bu Allah Teala'nın ilmi menen düşkön kitap bu. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün tarafından sizlerge bir çıkarmaçılığın sunuştavatkan jeri yok. Oyundan çıkargan kitap emes bu. Peygamber yazgandı bilbeytele, okugandı bilbeytele. Birden bir uğurluk menen Cebreil'in barıp alına talim alıp ana sizlerge aytып berip atkan jeri yok. Allah'ın tarafından jetkirip atat oşonu gelip. Şunun için aytып atat. Ve en la ilahe illahu fehal antum muslimun. Yemi? Bunday kolunlardan gelmeyi mi? Kur'an'da süresinde alıp gelgenge. Büttü. Anda bilip koygula, moynun arga algıla, priznavat etkile. Bu Allah'ın ilmi menen Peygamberimizge düşkün. Allah'dan başkasının layıklı zat yok. Akırı baş yiyesinger iyi beysinger deydi Allah Teala. Sizler kanday bu? Je buga da makul mesin, je buga da makul mesin. Ve en la ilahe illallah ve en la ilahe illa huve fehal entum muslimun deyip. Oşanduktan gelgileyemi, moyun sungula, Kur'an'dı, hakikatte bilgile, Kur'an-ı Kerim'de okula. Kur'an-ı Kerim'den ayatı en ulu ayat, bilgisi. قُلْ لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا تَلَوْتُهُ عَلَيْكُمْ وَلَا أَدْرَاكُمْ بِهِ لَقَدْ لَبِسْتُ ف۪يكُمْ عُمَرًا مِنْ قَبْلِهِ اَفَلَا تَعْقِلُونَ Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Arapların oşu Memmin degen kıyın Arapların arasında 40 yıl yaşadı. Sizlerde bir top mınaki ömür sizlerмен turdum go deydi. Ömürümde aldagan emes. Kıyanat kılgan emes. 40 yaşka gelip sizlerdi aldap ne oladi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Sizler men ömür tarjımalımı bilesiңер deydi. Mına en bugünkü gündeçe köp to'g'ri emes chechimler adam balasının ömür tarjımalından kabarsızlıktan bolot da. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in törölgönden tartıp 40 yaşka çeyin Mekke'deki atlı başlı müşriklerinin bardığı biletile Muhammed kim deyip Muhammed el-Amin, as-Sadik, çınçıl, amanatgöy, atategin biletile, öňübaşın biletile, akıldılığın biletile, pakizalığın biletile, borukerligin biletile, amanatgöylüğün biletile, kulk münözün biletile. Peygamberimiz ukmuş tanışıyla bular. 40 yaşında Kur'an düştü. Kur'an düşkündele boldu bular teskeri çıkıştı. Kur'an'da başka ayetlarda Allah Teala akılga sıkpagan adamdı, tangaldırta turgan. Şunday mucizalarda Allah Subhanahu wa Ta'ala dedi. Kur'an en ulu mucize. Aydı jarıp koygonu, mancalardan su çıkarıp koygonu,
Bular kичинекей эле мужиза. Kur'an en ulu mucize. Oşun için Peygamberimiz aytkan, Allah Teala her bir peygamberge mucize veret, eli kavmu. Oşunu görüp iman keltiriş için. Her bir peygamberge. Allah Teala Peygamberimiz aytkan, maňa dagı berdi deyip. Koşumça maňa dagı en ulu mucize verdi. Kur'an'dı. Bu kıyamet günge çeyin Kur'an okuyan adam tam bertirip imanға kele öğret eken de. Oşun için kıyamet günü ümittemin deyip. Men артымdan elçigen adam en köp bolat dedi. Başka peygamberlerin arkasında elçigen adamlar var. Bir peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan артынан elçigen ümmetinin sanı bardıq peygamberlerden köp de. Ne için? Kur'an kıyamet günge çeyin kala turgan mucize. Allah oşun için koşup bergen bunu. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu düşkön, Peygamber'e kitap düşkön mucize Kur'an kıyamet günge çeyin adamlar onu okup, andan açılışlardı, жаңылык, andan keremet uşunday kasiyetlerdi, kutlu belgilerdi görüp imanға kele öğretti. Kırk yaşka jetken Allah Taalam kavar berdi maňa talim berdi, maňa bul Kur'an'ды düşürdü, meni okuttu, maňa buyruk berdi sizlerge okup bergenge, emi akılıňarga kelgile. Jana mınaki menin paygambarçılığımdın, çınçıldıgını, talimin, uşunu bilgile. Menin paygambarçılığımdın hakikatini, uşunu kabul algıla. Allah Teala paygambarimizga öte ulu mucizalar görsetdi. Şonun biri "Wa ma ramayta id ramayta walakinnallaha rama." Kaçan sen ırgıtkanda, oşunu ırgıtkan joksun, birok Allah ırgıtты deydi. Badr soğuşunda 1000'ge jakın ele Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir top toprakta aldı, uçuk kolun için alıp, bir demsi alıp öyle çaçırattı. Bardığının gözüne, murduna, oğuzuna, kulağına girip gitti. Görmeye kaldı. Olsa bu Allah'ın kudreti. Adamın kolundan gele turgan mümkün emes de, bir kişi bir uç topraktı 1000 adamın gözüne çaçılasın mı? Bardığının gözüne, murduna, kulağına gire alamı. Uşun için Allah aytadi, sen ırgıtkan joksun, biz ırgıtkanbız deydi oşonda. Allah'ın kudreti bu. Aydı bölüp koygan. Mekkedegi kafirlar, müşrikler, Peygamberimiz paygambarmın kabul algıla dep davat kılıp çakırganda hakikatka. Alar bolsa sunuşta de, çınıgı sen paygambar bolsoň, muna aydı bölüp berçi dedi, karaçı. Ya, bu taşты bölüp ber degen jeri jok. Eneset görseňiz, bir kirpiçti bölüp ber degen jeri jok. Bir temirdi bölüp ber dep atkan jeri jok. Niyeni bölüp ber deydi? Ya, karmay turgan nerseni aytsa da, kişi okşar. Bir şatı koyup jetip ala turgan nerse bolsa eken. Ya. Aydı bölüp ber dep atadı. Peygamberimiz aytdı, egerde bölüp bersem iman keltiresiňer dedi. İman keltirer. Allah Teala'ga Peygamberimizin yüreğindeki dua çıktı. Jerde Mekke'de turup iki bölüp koydu aydı. Toğunun bulacağından jarımı, bardığı öz gözleri menen görüştü şunu. Gözleri menen gördü. Tüşünde emes, öňünde. İman keltirgeni keltirdi ança. Keltiribegeni keltiribedi ana. Dozokko bara turgan keltirgen jok. Uşunu gördü, aga çeyin iman keltiririz dedi. Ne için? Jön ele kökbettik, aynan. Kökbettik menenle tam beribey keltiribeyler. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de "İqtarabatis sa'atu ve enşaqqal qamar." Kıyamet günü yakındadı. Ay jarıldı deyip mana. Bugünkü günü 14 kılım öttü Peygamberimiz gitken. Hazır okumuştuların izildösünde ay jarılgany, jaraka algany içinde. Bulay ekiye jarılıp gayra birikkendi onday. Uşu günge çeyin muna mucizany gara. Ne deydi? Wa iyyaraw ayatan yu'ridu. Allah'ın bir belgisini görse, kudretinin belgisini, cüz yürüşür. Ve yekuluna aytşatken sihrun mustamir ve keddebu. Bunlar ne deydi? Bu sihir,
Muhammed пайғамбар, Muhammed айтшапты да, Muhammed бұл сиқырлап қойды бізді депші. Şu muruntan ulanıp kelgen sıyqır dep alar жалғанға çıkarıştı. Hakikatты Allah'ın ayetini жалғанға çıkarıştı. Çındığında paygambarımızı жалғанға çıkaruu, Allah'ını жалғанға çıkaruu da. Allah'ını жалғанға çıkaruu. Sen paygambar sözün tarafından birisi kılmaydı. Allah'ın tarafından. وَاتَّبَعُوا أَهْوَاهُمْ Nefsi kalılarının arkasından erişti. Ana onların işi şu oldu. Allah Teala aytti. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ Alarga göңül burwa. Alardı olsa kıyamet gününün esevine taşlap koydu. Öz bileriz dedi. Qaysı gününe taşlap kıyamet günü. فَذَكِّرْ فَمَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِكَاهِنِ وَلَا مَجْنُونَ Allah Teala aytti. Sen eskertip dur. Hakikatты aytıp koy. Sen Rob'unda nimetı menen bir sıyqırçı, göz açık emezsin, cindi emezsin. Am yakununa, alara ceminde de aytışata, şair, akın dep. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aytatırlar. Bu sıyqırçı deytirler. Akın, özün tökme akın deytirler. Gebirleri o cindi olup kalgan deytirler. Göz açık deytirler. Allah subhanahu wa ta'ala aytat. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sıyqırçı da emez. Göz açık dağı emez, akın tökme dağı emez. Bu Allah'ın tarafından amanatı jetkire turgan paygambar deyip. Allah'ın tarafından jetkire turgan paygambar. Özünün tarafından tokugan emez bu. Keyin Kur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala aytıtat, özünün bar ekendigine, жалгыздыгына dallatga turgan ayatlarda bayandap. Am huliqu min gayri şey. Qaraç, alar özünün özü jaralıştı bu. Hiçbir nersesizdi. Am humul halikun. Özleri jaratucu bu. Am halakus samavati vel ard. Alar asmandardı, жерди jaratıptır bu. Bel la yuqinun. Bular özü işenişpeydi. Qarаңыз, adam balası biz özüzden özü jaralgan jokпуз. İnsan insandı kandaydır bir sözsüz bir jaratucu, bar kılıçu, kıymılga ap kelүүчү biri var. Жок эле kim bar kıldı? Kıymılsız эле kim kıymıldattı? Dünyada kadar liboy nerseni aytыңыз aytat da, mınanda эле жок бирөөнү койгон дейт. Люстра өзүнөн өзүнө келип коюп калды. Жок андай. Бирөө койгон дейт. Шундай дейм? Бирөө кыймылдатып атат дейт бирөө. Бирөө мынан жоктон бар кылган дейт. Ошол кыймылдата турган зат, жоктон бар кылган зат Аллах Таала. Эч ким өзүнөн өзү жаралган жок, жаратуучу дагы эмес, асман жерде жараткан дагы эмес. Алла Таала айтат, алар жөн эле якин, ишенбей турушат алар дейт ана. Сөзсүз жаратуучусу болуш керек. La ilahe illallah kelimesi. Bu Muhammed Resulullah'ı bekem karmagan kelime. Antkeni la ilahe illallah bir Allah'a gana sığınganга, bir Allah Taala gana sığınganга layıktı. Hem sığınının jolun, ibadattın jolun aytıp bergen söz biri gerek da. Al kim? Muhammed Resul. Peygamberimiz aytıp berse kim aytıp beret ana? Hadiste gelet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz ibn Cebel razıyallahu anh'unu arkasına uçkaştırıp aratkan ele aytıp kaldı. Ya Muaz degende Muaz ayttı. Labbay ya Resulallah arkasına. Biraz getip atıp durup gayra kaytaladı. O Muaz dedi. Arkasından uçkaş baradı. Anan ayttı. Labbay ya Resulallah. Ne deysiz? Buyurunuz. Daha biraz uçkan yoktu. Daha birazdan keyin ayttı. Hey Muaz dediler. Labbay ya Resulallah. Niçin? Жақшы, қайра айтқанынан көңілін қойып, құнт қойып, жақшы оқсын. Айта тұрған сөзім өте мәнилүү деп. Анан айтты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Атадри ма хаққуллахи таала ала ибади. Білесіз ми Аллахның ақысын пенделердің мойнында деді. Аллахның ақысы пенделердің мойнында. Эмне екенин білесіз ми деділер. Муаз айтты, Аллахның елшісі білүүчү, мен қаяқтан білейін деді. Пайғамбарымыз айтты. Allah'ın
акысы пенделердин мойнунда, пенделер Аллага ибадат кылуусу, ага эч бир нерсени ширк кылбай, шерик кылбай. Мына Алланын акысы экен туугандар. Bu dünyada en birinci biz Allah'ın akısını verişimiz gerek. Allah Teala'nın akısına bizim mal dünyemiz, can dünyemiz birinci sarptala turgan nerse Allah'ın akısını berүүгө. Allah'ın akısını berүүгө sarptaşыбыз gerek. Can dünyemizdi dağı, mal dünyemizdi dağı. Allah Teala'nın sözü büyük olsun. Bu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a birinci Müslümandı mal canı uşuğa sartbaş gerek. Kalimanı büyük kılganга, Allah Teala'nın sözün ulu kılganга, namazga, oroza, zeket, acılı bardığı bu ibadat Allah'ın akısı bu. Keyin uşuntu aytты. Anam Peygamberimiz aytты, ey Muaz dedi, labbay dedi. Atadri ma haqqul ibad anallah iza abaduhu ve lem yushriku bihi şey'a. Yemi. Sen bilesin mi? Pendelerden akısın Allah'ın moynunda. Kaçan bular ibadat kılıp Allah'a şirk keltiribese, anda pendelerden akısın Allah'ın moynunda. Bilesin mi şimdi eken dediler? Yok dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytты mınday dedi. Eğer de alar ibadat kılıp şirk keltiribese, Allah yuazzibahum, alardı azapta olsun dedi ana. Bizim moynumuzda ibadat, Allah'ın moynunda azapta vargandır. Bir rivayatta geçirgendigi, bir rivayatka beyişke kirgizgeni dep keledi. Qanday болгон чакта da biz Allah'ın kuluyuz, moynumuzda ibadat. Biz ibadat kılsak, Allah'ın akısını bergen bolabız. Emi Allah subhanahu ve taala azapta vay, beyişke kirgizgeni, mınaki al bizdin akımız. Bizi geçirgeni, bizi beyişke kirgizgeni. Allah'ın akısı ibadat, bizdin akımız mına. Biz Allah Teala'nın moynunda kimdin hiç kanday akısı yok tuğanda. Biroga bire turgan, misali bizdin ata-enebizin akısı var bizdin moynumuzda. Oşolor maşallah bolbosa men dünyaga kayaktan kelet elem dep misali. Allah Teala'ga Allah subhanahu ve taala hiç kimdin hiç nersege mildettүү emes Allah Teala. Alhamdulillah bul aytıp koygonu, meni moynumda dep koygonu, meni жоопкерчилигимде dep koygonu, meni mildetimde dep koygonu, al bizdi kuantırış üçün, bizdin göңүнүбүздү көтөрүш üçün. Bizge elhamdülillah oşon üçün aytıp koygonu al. Allah Teala pendelerin terbiye kılat. Alarga oңолуу жолун айтат. Бактылыктын жолун көрсөтөт. Себеп дегенде Allah subhanahu wa taala жараткандан кийин эч кандай буларга буйрук бербей эле оңоло турган, бактылуу боло турган жака таштап коюшу мүмкүн эмес экен да. Куранда мындай аят бар, караңыз. Аяхсабул инсану аютрака суда. Allah суроо берип атат. Эмне деп? Аяхсабул инсан. Эмне деп ойлойт инсан? Максатсыз эле, бекер, эч кандай буйруксуз эле, бекер эле жаралды деп ойлойбу. Андай болбойт. Allah Teala сөзсүз бизге буйрук берген, мынаны кылгыла. Сөзсүз бизге тыюу берген, мынандан сактангыла дегенчи. Бекер Allah Teala бизге жаратып коюп эле, каалаганын ичей бер, жей бер, каалаганын сүйлөй бер, каалагандай жашай бер деп максатсыз Allah Teala бизди жараткан эмес. Буйруксуз бизди жараткан эмес. Allah Teala danışman zat. Жараткандан кийин бир danışmandылыктын негизи. Ал кайсы? Буйрук берген бизге. Аллага ибадат кылгыла. Амалыңарды оңдогула, мүнөзүңөрдү оңдогула. Буйруктар Allah Teala буйруктар толтура. Даже ушуга чейин буйруктар айтылат. Wa bil walidayni ihsana. Ата-энеңерге жакшы мамиле кылгыла. Wa sahibi bil jamb. Жаныңда отурган кишинин акысы бар. Зыян жеткирбе. Аны коркутпа. Пайда жеткир. Кошуна колоңдун, тууган уруктун, мусапырлардын, жетимдердин, жесирлердин бардыгын акысын айткан. Тирүүлөрдүн, өлүктөрдүн, айвандардын бардыгын акысын айткан.
Allah subhanahu wa ta'ala demek bizge buyruk berbeyle muhmelen bila amrin wala nahyin wala irşadin mümkün emes. Mınday dep atat. İnsan ne de oylayt? Al bekerle taştaldı va. Maksatsız ne? Muhmelen. Bila amr. Aga buyruk berbeyle. Mınday da Allah jarattı bu. Buyruk bergen akısı yok mu sizde? Ya. Sizde meni jarattı. Allah buyruk bergen akısı var mı? Mınanı kılgıla degenge akısı var mı yok be? Mınanı kılva degenge akısı var mı? Var. Joldoma bergenge akısı var mı? Bizde özü jaratып atsa. Anan biz aytып atабыз, yok Allah buyruk bergenge akısı yok, tıyganга akısı yok. Men kalaganda nerseni suyum, kalagan nerseni jeyim, kalaganda içem, kalaganda жүрөm. Андай болбойт. Allah bizi jaratkandan keyin akısı var da. Uşu buyruktardagычı Allah'ın paydası üçün emes, bizdin paydabız üçün. Sebep buyrukta uğup alыңыз. Allah Taala emneni buyursa kılgıla dep, oşol yerde bizde dünyadagi ahirette paydabız jatat. Dünya ahiretteki baktılığımız jatat. İyigiligimiz jatat. Kılgıla degen buyrukta uşunçalık payda ana ayagı yok. Allah Taala tıyı salgan yerinde, bunu kılva kıla, bundan saktan kıla, bunu taşta kıla, buga jakındaba kıla degендин içinde Allah Taala öte çoğun baktısızlıkты koyup koygan. Ziyandı koyup koygan, jamandı koyup koygan. Oşun üçün Allah Subhanahu wa Taala ada tıyıp atat. Zahirlenip emes, sarandığından emes anlasın. Yok, Allah Taala bize oşun tıyıp atkanı maksatı, oşu ziyan bizge gelip kalıbasın dep. Dünyada da, ahirette de. Zınaga jakındaba kıla, жетимдин малына jakındaba kıla, uğurluk kılba kıla. Misal, жалган сүйлөбө kıla, iki yüzlülük sarandыk kılba kıla. Bunun bardığı da ziyan bizim dünya ahiretibizge, oşun üçün Allah tıyı salып atat turganda. Demek Allah Taala bizi jaratkandan keyin buyruk bергenge akısı var. Kur'an'da ikinci ayatta mınday dep aytat da: "Afahasibtum annama halaqnakum abasa ve annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahul hakku la ilaha illa huwa Rabbul arşil kerim." Emne dep күмөн kılasыңар? Afahasibtum annama halaqnakum abasa? Emne biz sizlerdi bekер эле jaratıp koyduk mu? Maksatsız, abas. Ve annakum ilayna la turja'un. Emne dep күмөн kılasыңар? Sizler bizin aldığımıza kaytıp gelbeysiңерби deyt. İki nersege eskertip atat Allah Taala. Fata'ala Allahul hak. Allah Taala öte büyük, öte ulu zat, bekер jaratkandan. Allah Taala aruu zat. Hakikat andan başka sıyığına layıklı zat yok. Al ulu. Rabbul arşil kerim. Sıylı arştın iyisi al. İki nerseni etti atığanda. Allah Taala bizlerdi bekер jaratıp deydi. Bekер eleslerge göz verdik mi ya? Bekер eleslerge kulak verdik mi? Bekер ele me, bekер ele jürök, bekер ele akıl, bekер ele til, bekер ele verdik bu şunu. Allah bekер bergen yok tuğanda. Uşunun bardığın maksatка bergen. Oyunga, gülküge, aramga, an üçün müçölörde Allah Taala bergen emes. Tildi Allah Taala uşak aytsın, söksün, jaman al üçün bergen emes tildi. Oldu. Buna bardığın müçölörde Allah Subhanahu wa Taala bizge sizge nimet katarı verdi. Faydalangıla, amanat katarı verdi. Allah'a karşı çıkpagıla. Allah'ın hükmüne karşı çıkpagıla. Nimet toralı da soralasınlar. Amanat toralı da soralasınlar. Allah'ın nimeti. Birincide şükür kılabız, gözümüz var, kulağımız var, жүрөгүбүз var, öpkөbүz var. Şükür kılabız birinci Allah bergenine, nimetine faydalanıp atабыз. İkincisi, tuğanlar şunu unutmaylı. Bulgavaylı, gözlü bulgavaylı, kulaklı bulgavaylı, tildi bulgavaylı, kolumuzdu bulgavaylı, putuvuzdu bulgavaylı. Allah Subhanahu wa Taala sınao üçün iki tarapты teң jayıp koygan dünyaga. Жақшылығын дағы, жамандығын дағы жайып қойған. Сауапты дағы, күнөөнү дағы жайып қойған. Адалды дағы, арамды дағы жайып қойған. Сыноо үшін. Екіншісі айтады:
Wa annakum ilayna la turja'un. Emne bizdin aldыбызга кайтып келбейсиңерби силер? Сен ушу ойдон эле калып калабыз деп атасыңар бу дүйнөдө. Биздин алдыбызга вообще келбейбиз деп атасың. Алла Таала кандай? Жок, 200 жыл жашасаңыз да Алланын алдына барасыз. Жоопко тартыласыз. Жакшы кылган болсоңуз, машалла, нурдун үстүнө нур, ахиретиңиз бар. Бул жактан арам нерселерден башын көтөрбөй барган болсо, өлдүң анда буяга. Алла Таала сөзсүз эсебин алат. Бу дүйнөдө эсеп жок. Амал бар. Ахиретте амал жок, эсеп бар. Bunun bardığını esitken bizge. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ı jiberiп, Kur'an'da berip Allah aytip koygan. İnnema aleykel balag ve aleynel hisab. Senin moynunda jetkirүү, esep alуу bizdin moynubuzda, bizge koyup koy. Kimge akıl bermese, anda esep kitep jok aga. Hayvanlardan esep kitep jok. Bir akıllı jok insanlar var, alardan esep kitep jok. Bırak kimge sizge bana akıl berdibi, bizzatın esep kitep var. Allah aytıp, ve aleynel hisab. Bizdin joopkerçiligibizde esep alуу. Sen jetkiriп эле koy, ey Muhammed, jetkiriп koy, takana es. Bizge taştap koy, esep alganды biz bilelim. Göz suralat, kulak suralat, жүрөк suralat, til еще как suralat. Allah Taala жөндөн жөн берген жок, немат кылып берди, бирок буйруктарды берди. Жакшылыкка иштеткиле, көзүңү жакшылыкка иштет. Жакшы көз карашта бол. Жакшы көз карашта бол. Кулакты жакшылыкка иштет, тилди жакшылыкка иштет. Колду, бутты жакшылыкка иштет. Арамдан сакта, арамдан сакта. Көзүңдү арамдан сакта, тилиңди арамдан сакта. Колуңду, путуңду, мээңди, алкымыңды, ичиңди, уяттуу жериңди арамдан сакта. Bu dünyada iki öteң бар. Allah aytып, emне биздин алдыбызга кайтып келбейсиңерби дейт. Biz barыбыз барабыз. Biz barыбыз барабыз. Пайгамбарыбыз айткан, ким Аллага жолукканды жакшы көрсө, Алла да ага жолукканды жакшы көрөт дейт. Ким Аллага жолукканды жек көрсө, Алла да ага жолукканды жек көрөт дейт. Алла субхана ва таала ушунча нерсенин бардыгын бекер берген жок балам. Сөз ушуга токтоп атат. Ушунча нематтын бардыгын Алла бекер берген жок. Болсо бир тамчы суу элек. Bir тамчы суу элек. Ушунун бардыгын бекер берген жок. Өзү айтып атат, мен бекер берген жокмун деп атат. İnsan эмне деп ойлоп атат дейт. Бекер эле берилди деп атат. Ага эч кандай эч ким буйрук бербеш керек бекен. Эч ким айтпаш керек бекен. Чын сүйлө деп Алла айтканга акысы барбы жокпу? Күнөөдөн сактан деп айтканга акысы барбы жокпу? Кандай? Буйрук бергенге дагы. Намаз оку деп биздин пайдабызга. Куранда мындай дейт. Ин ахсантум ахсантум ли анфусикум. Эгерде жакшы иш кылсаңарчы, анын пайдасы өзүңөр үчүн. Ва ин асаатум фалаха. Эгерде жаман иш кылсаңар, анын зыяны да өзүнө. Ошон үчүн иншалла биз оңолсок, жакшы иштерди кылсак, пайдасын биринчи өзүбүз тартабыз. Экинчи үй бүлөбүз тартат. Үчүнчү коомчулук тартат. Günöөнү азайтканды мээнетин кылайлы. Биздин элибизде, Кыргызстаныбызда, Бишкегибизде жалган сүйлөгөн азайсын. Уурдаган азайсын. Зына азайсын, кумар азайсын, зулумдук азайсын, уурулук азайсын, текеберлик азайсын, көрө албастык азайсын. Жок кылыш кыйын, азайтуу болот да бирок. Ошого мына баарыбыздын малуу дүйнөбүз, жан дүйнөбүз, жөндөмдүүлүгүбүз ушуга иштетилсин. Не болот ана? Мамлекет өсөт. Мамлекет түптөлөт, бекемделет. Аман болот. Күнөөнүн азайганы менен мамлекет өсөт. Сиз ойлобоңуз? Акча көбөйсө өсөт деп. Жок, коркунучу бар аркасында. Сиз ойлой бербең ол. Ставканы акчага кое бербең. Ачык айтып коеюн. Мамлекеттин өсүүсү акча менен эмес. Ставканы ал акчага коюп, байлыкка коюп, алтын күмүшкө коюп. Ставканы биз каниетке, адамгерчиликке коелу, ыймандуулукка коелу, арамды таштаганга коелу. Ушуда өсөбүз биз.
Өзүбүз да өсөбүз, элибиз да өсөт. Болбосо мыналардын баардыгы жөн эле 100 жылда курганыңчы бир күндүк. Талкаланганга бир күндүк. Эгерде иман болбой турган болсо, Кудайдан коркуу болбой турган болсо, дин бузарлар, эл бузарлар, мамлекет саткындарды көрө бересиң. О жаман нерсе туугандар. Нар жагынан эгерде курулбаса, оңолбосочу, ичи бузук болсо, чатак нерсе. Эң страшный ушул. Бузулган адам дүйнөдөгү эң коркунучтуу нерсе ушул. Ошон үчүн айтат, адам оңолсо, периштелерден жогору көтөрүлөт. Адам бузулса, жырткычтардан жаман бузулат. Экөөнү тандаңыз. Пайгамбарлардын таалимдеринен адам оңолуп периштелерден жогоруга. Сахабалар периштеден жогору. Периштелерден жогору. Эгерде Кудай сактасын, пайгамбардын таалимдерине кулак салбасаң, Алланын айтканына кулак салбасаң, күндөн бузулуп, жүрөгүң караңгылап, ушул адамдан либо жамандыкты күтсө болот. Бирок ошо жамандыгы биринчи өзүнө кайтат. Биринчи өзүнө кайтат. Ошон үчүн пайгамбарыбыз бизге үйрөткөн, силер Алладан сурагыла. Я Алла, күн сайын сурагыла, ар бир намазда сурагыла. Я Алла, Аллахумма инна ас'алука фи'лал хайрат, ва таркал мункарат, ва хуббал масакин, ва ан тагфира ли, ва тархамани. Я Алла, мен сени жакшы иштерди кылганды сурайм, жаман иштерди таштаганды сурайм, бейбечараларды жакшы көргөндү сурайм, мени кечиргениңди сурайм, мага ырайымдуулук кылганыңды сурайм. Сура дейт. Алладан жакшы иштерди кылганды күн сайын сурайм. Элестетиңиз 7 миллион сурап атса, мен жарыма жаш бала деп коелу мени. 3 миллион Кыргызстандын эли Алладан, я Алла, жакшы иштерди кылганды сурайм, жаман иштерди таштаганды сурайм, жакшы иштерди кылып атса, жаман иштерди таштап атса, билесизби бизге кандай жашоо берилет Алла Таала? Кандай таза жашоо берет? Бейпил, ынтымак, мына ошондо көрөсүң аны. Ана бирибизди сүйүүнү көрөсүң. Өзгөчө бейбечараларды сүйгөндү сураймын дейт пайгамбарыбыз. Кембагалдарды, хуббал масакин. Куранда Алла Таала мындай дейт да аятта. Ла тaqfu ма лейса лака бихи илм. Инна сам'a вал басар вал фуат куллу улайка кану анху мас'ула. Билбеген нерсеңдин артынан түшпө. Туган, мага сага өтө керек да ошо үчүн. Бүгүн мына биздин интернеттин доорунда, бүгүн мына чаң тополоңдун доорунда, коогалаң, фитна, мунафыктыктын доорунда, мына бизге эң иманыбызды, ахиретибизди, динибизди сактап кала турган нерсе ушул. Алла айтып атат: "Ла тaqfu ма лейса лака бихи илм." Билбегениңдин артынан түшпө. Hazret Qatada rahmatullahi aleyh aytkan, bunun manisi ukpaganыңды уктум деп айтпа. Все. Көрбөгөнүңдүчү, көрдүм деп айтпа. Билбегениңди билем деп айтпа. Мына 3 нерсени. Көргөн жоксуңбу? Көргөн жокмун эле де. Сен көрдүм деп айтпа. Уккан жоксуңбу? Уктум деп айтпа. Билбейсиңби? Болду. Билем деп айтпа. Жаланы токтот деген сөз да. Токтот мыналардын бардыгын. Эмне үчүн? Угал, кийинкисин айтып атат. Инна сама, анткени кулак, вал басар, көз, вал фуат, жүрөк, улайка кана. Куллу улайка кана анху мас'ула. Ушунун ар бири кыямат күнү суралат дейт. Кулак суралат экен кыямат күнү. Көз суралат экен. Жүрөк суралат экен. Алла сурайт. Ар бири. Башка жерлерде тилден, колдон сурала турган, буттан сурала турган. Алла мынаны бир тамчы судан жөн эле берип койду бизге, я. Күн сайын Алла жашоону жаңыдан берип атат, жөндөн эле берип атат. Жок. Улуу максат үчүн берип атат. Ошол максатты бирибизге эстетейли, бирибизге айтайлы, билбегенибизге таалим берейли, билгенин бекемдейли, дагы жакшы билген башкаларга билдиртейли. Болбосо биз унутуп калабыз жашоодо туугандар. Мына Куранда Алла Таала эмне деп айтып атат? Алла Таала аламдын оңолусун куп жакшы билет.
Ушуга ишара кылып мындай деген. Ала лахул халq вал амр. Tabarakallahu rabbul alamin. Wa huwa alladhi yakhluqu wa huwa alladhi yashra'u li khalqihi ma tuslihu bihi umurahu. Кабардар, кунт коюп койгула. Ага гана таандык жаратуу. Жана буйрук. Allah Subhan береке ээси. Бүткүл аламдын робусу. Allah жаратат, өзү жаратат. Жана Алла Таала өзүнүн махлуктарына иштери оңолуш үчүн шарият кылып берет. Allah. Жаратуу Аллага таандык. Буйрук дагы Аллага таандык. Жаратуу дагы, буйрук дагы. Асманды Алла жаратты, асман Алланын буйругун угат. Качан жамгыр жайт, канча тонна жайт, качан каар жайт, канча тонна жайт, качан мөндөр жайт, канча тонна жайт, Алланын буйругу менен болот. Ким жаратты, ошонун буйругу өтөт. Шамал качан болот, канча ылдамдыкта болот, Алланын буйругу. Күн, ай, бардык жылдыз планеталар, жер, жерден быйыл канча тонна картошка чыгат, жерден канча тонна алтын чыгат, нефть чыгат, газ чыгат, буудай, арпа, жүгөрү, Алланын буйругу менен. Алла жараткан, Алла буйрук берет. Сизди бизди Алла жаратты, Алла буйрук берет. Ушу жылы ким жашайт, ушу жылы ким жашабай калат, ушу жылы кимге ден соолук берет, кимге оору берет, кимге иззат абир берет, кимге кор, кимге бакыт, кимге бактысыздык, кимге перзент берет, кимге бербейт, кимге уул, кимге кыз. Алланын буйругу, Алла чечет. Бир жылдын ичинде ким бар, ким жок, буну Алла чечет. Ким ылдый, ким жогору, буну Алла чечет. Ким бейишке, ким тозокко, буну Алла чечет. Өмүр менен өлүмдү Алла эч кимге берген эмес. Дүйнөнүн бардыгы себеп, акыйкаты Алла. Алла Тааланын буйругусуз эч ким өлбөйт, Алланын буйругусуз эч ким жашабайт. Бардык Алланын каалоосу менен өлүмү дагы, жашоосу дагы. Өлүм жашоону Алла жаратты, Алланын колунда. Эч ким шерик кылбай Алла жалгыз чечет. Кудурети менен чечет. Ошон үчүн мынакей ааламды жараткандан кийин ааламдын оңолуусун Алла куп билет. Ошон үчүн айтып койду мына, жаратуу Аллага таандык, буйрук Аллага таандык. Буйрук Аллага таандык. Алладан калбай эле тургандар, бейишке Алла чечим чыгарат, так что Аллага жалдырай берейли. Я Алла, бу дүйнөгө эми ура ким келип ким кеткен жок. Миллиардтар келип, триллиардтар кетти бардык эле. Бирок тиягым чатак болуп калбасын. Пайгамбардын улуу дуасы бар. Аллахумма аслих ли дини аллади хуа исмату амри, ва аслих ли дуньяя аллати фиха мааши, ва аслих ли ахирати аллати фиха маади, واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر. Керемет дуа. Пайгамбарыбыз дуа аркылуу адам баласына жолдомо берип, жашоонун жолдомосу. Жөн эле ал дуа эмес. Пайгамбарыбыздын алхамдулилlah дуалары бардыгы жашоонун жолдомосу. Я Алла, мени динимди оңдо. Анткени бардык ишимдин сакталуусу диним менен. Сиздин мал дүйнөңүз, жан дүйнөңүз, бала чакаңыз, бардык иштериңиз сакталуусу дин менен. Немен экен? Дин менен. Я Алла, ошон үчүн динимди оңдоп бер мага. Дүйнөмдү оңдоп бер. Анткени жашоо тиричилигим ушул жерде. Дүйнөмдү оңдоп бер деп Алладан сураш керек экен. Жашоо тиричилигим ушул жерде жейм, ушул жерде ичем, ушул жерде кийинем, ушул жерде турак жай, уна, улоо, бардыгы. Я Алла, оңдоп бер динимди. Дүйнөмдү оңдоп бер. Экинчиси. Үчүнчүсү, ахиретимди оңдоп бер. Анткени түбөлүктүү турак жайым тияктады бар. Динимди оңдоп бер, дүйнөмдү оңдоп бер,
Ahiretимди оңдоп бер. Алладан сурайлы. Оңдоочу Алла Таала. Жараткандагы берген Алла Таала. Динимди оңдо, анткени бардык ишим экен, исмату амри. İşlerimдин бардыгы сакталуусу дин менен. Айбериңиз сакталат дин менен. Бала чакаңыз сакталат дин менен. Дүниеңиздагы, мал мүлк, жан дүниеңиздагы, мал дүниеңиздагы сакталат дин менен. Ошон үчүн Алла динимди оңдоп бер. Экинчи, я Алла мен дүниемди оңдоп бер. Эмне үчүн? Жашоо тиричилигим ушул жерде мен. Турайым, канча жашайм Кудай билет, 60 жыл жашайм, 40 жыл жашайм, 50 жыл жашайм, 70, 80, 90 жыл жашайм, Кудай билет. Ну канча жашасам дагы, я Алла, жашоо тиричилигим ушул жерде болгондуктан дүниемди оңдоп бер деп Алла. Ошо эч кимге кор болбойн, эч кимге зар болбойн. Адал байлык тапканга Алла буйрган. Эмне үчүн? Сиз жүзүңүздү элдердин арасынан, элдердин алдында жүзүңүздү сактай аласыз да. Болбосо, эгерде сиз адал мээнет кылбай турган болсоңуз, бунун чөнтөгүн карайсыз, бунун байлыгын санайсыз, буга жалдырайсыз, бунун аркасынан ээрчийсиз, буну жек көрөсүз, тигиндей күнөөнүн эшиктери ачылат сизге. Эгерде өзүң мээнет кылып пешенеттери менен акча таппасаң, сага күнөөлөрдүн эшиктери ачылат. Тилемчиликтин эшигин ачасың. Жүрөгүң не болгон? Тама. Дайыма күтүп каласың ушу. Ким мага акча берет экен? Ким мага жардам берет экен? Берсе экен. Байларды жек көрө баштайсың. Эмне үчүн бербейт депчи? Сага эмне үчүн беришкен десең, иштебейсиңби? Өзү иштебейт дагы, ал зекетин бербейт дейт. Зекетин берсе мен алат элем депчи. Күлкүлүү окуя көп да. Тооба. Демек тугандар, мынакей. Дүниемди оңдоп бер, эмне үчүн? Жашоо тиричилигим? Ошондой. Ахиретимди оңдоп бер, анткени анда түбөлүктүү турак жайым. Түбөлүктүү турак жайыбыз каякта экен? Ахиретте. Бу дүйнөдө өтө аз эле турабыз. Эненин ичинде 9 ай. Бу дүйнөнүн ичинде 60-70 жыл. Барзактын ичинде, кабырдын ичинде где-то бир 100дөгөн жыл. 400 жыл, 500 жыл, ну канча 100дөгөн жыл. Андан ары кыяматтын бир күнү 50.000 жыл. Андан ары бейиш менен тозок, анын жылы жок аерде. Биз ойлоп атабыз да мына жер эле бар окшойт депчи. Эненин ичинде кичине эле турдук. Старт ошол жерден башталды эле. Каерден башталды? Наке, эненин ичинде тык башталды. 9 ай. Баруу 9 ай турганбызбы же кандай? Жатай эле болсо керек. Анча-мынча болуп калат тура. Бирок жалпы 9 ай да. 9 ай. Бул жерге келгенден кийин мына 70 жылдын тегереги болду. Мындай статистиканы алып көрсөңүз, 70ке чыкпай өлүп калган менен 70тен кийин өлгөндөр канча. Эми барзакты алып көрсөңүз, канча жылдан бери жатышат азырчы. Пайгамбарыбыз өткөнүнө эле 1435 жыл болду. Ошодон бери ал жаткандар 1400 жылдан бери тиякта жатат. Анда мурдагыларчы, Иса пайгамбардын доору. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менен Иса пайгамбардын экөөнүн ортосунда 570 жыл. Иса пайгамбар менен Муса пайгамбардын ортосунда эле 1000 пайгамбар келген. Ибрахим пайгамбардан ала турган болсок, нары 5000 жылдан ары. Ошодон бери барзакта. Бирок бул 5000 жыл, 10000 жыл чипхада, нар жакта бир күнү 50.000 жыл бар. Кыяматтын бир күнү 50.000 сана, мигдаруху 50.000 сана. Бу Куран. Курандын аятында Алла айтып койгон 50.000 жыл. Ал эми бейиш менен тозок болсо, аякта эмне? Жыл барбы жокпу? Түбөлүк ал. Ошон үчүн дуада биз мына жерде эле сурай бербей, тиякты кошо сурап коелу. Уткурбайсыз точно. Уткурбайсыз. Бир алым, бир атеистке дават берип калыптыр да.
Davat berse anан. Ал ишенбейт экен да анча. Айтыптыр. Мына тоонун аркасында душмандар келетат. Десе даярданасызбы? Даярданам. Пайгамбарыбыз хадисинде айткан да мындай кылып. Пайгамбарыбыз да кудду меккеликтерге ушундай кылып дават берип айткан да. Мен силерге дейт, алдыңарда кандай адаммын дейт, бар жакшы. Мен силерди эгерде бир коркутсам, мына тоонун аркасында душмандар келетат. Ошого даярдангыла, корккула, же болбосо мындай кылып десем ишенесиңерби? Ишенебиз. Анда угуп алгыла. Ла иляха иллаллахны айткыла. Алла Таала айтты, бу дүйнөнүн аркасынан кандай деген нерселер келет. Сен бизди ушун үчүн чакырдыңбы деп тополоң. Баягы алым да атеистке ушу менен, ушу подход менен айтканда, мына тияктан ушундай келет. Десе кандай дейсиң десе, туура андан коркуш керек. Ошон үчүн да айткан, тууган, сен ахиретке даярдана берейли. Мен деле, сен деле даярдан. Ишенсең деле, ишенбесең деле. Эч болбойт экен да. Акыры мына сөздү айтыптыр анан. Эгерде тиякта ахирет сен айткандай болбой калса, мен эч нерсе уткурбайм. Бирок мен айткандай болуп калса, өлдүң анда бар. Сен жаман уткурасың дейт. Сен айткандай болуп калса деле менчи эч нерсе уткурбайм. Даярданып барсамчы, ахиретке мен даярданып барсам, вдруг ахирет жок болуп калды. Азыр биз айткан жок болуп калды. Мен эч нерсе уткурбайм. Бирок угуп турайм. Сен даярданбай барып калсаң, мен сага айттым го, тияк болуп калсаң анда өлдүң деген. Ошо сыңарындай туугандар, жөн эле рисковать этпей даярдана бергин. Бар экен, жок экен, бу максатталма мынаны айтып атат го. Жөн эле рисковать этпей даярдана бер. Уткурбайсың. Куран айтып койгон туугандар. Ахирет боюнча Куран конкретно айткан. Тараза кандай болот? Кантип амалдар таразага тартылат? Эсеп китеп кандай болот? Охо! Китептер кандайынан берилет? Эмнеден сурак башталат? Биринчи ким суралат? Биринчи дозокко ким ташталат? Биринчи бейишке ким кирет? Бардыгы айтылган муну бар. Бардыгы айтылган. Демек Алла Таала шарият бергенин максаты мекен десе, иштерибиздин оңолуусу үчүн шарият берди. Баягы дуанын аягына чейин чыгып коюн. Дуада эмне деди эле? Я Алла, биринчи эмне оңдоп бер? Динимди оңдоп бер. Анткени бардык иштеримдин сакталуусу дин менен. Экинчи эмне оңдоп бер? Дүниемди. Анткени жашоо тиричилик ушул жерде. Үчүнчүсү ахиретимди оңдоп бер. Анткени түбөлүктүү турак жайым ошол жакта. Өмүрүмдү узун кыл, жакшы иштерди кылууда. Не деш керек экен? Я Алла, өмүрүмдү узун кыл, жакшы ишти. Жаман ишти кылыш үчүн өмүр сурабаш керек. Жакшы иш кылыш үчүн өмүр сураңыз, азаматсыз. Көп жашайлы, эмне үчүн? Кутуруш үчүнбү? Же күнөө кылыш үчүнбү? Же адамдарга зулумдук кылыш үчүн көп жашайлы? Лучше көп жашабай эле кетип калган жакшы. Тияка чоң көп күнөөлөрдү алып барып алгандан көрө, азыраак менен эле барып калган жакшы. Эгерде машалла сиз анда жакшы иштерди кылсаңыз, действительно көп жашаганга, сураганга лайыктуусуз анда. Алладан сурайлы, я Алла, пайгамбар сураган. Ваджали хаята ли зиядатан ли фи кулли хайр. Я Алла, өмүрдү мен үчүнчү ар бир жакшылыкта көбөйтүп бер деген. Демек кыскасында биздин сөз менен айтканда, жакшы иштерди кылыш үчүн, я Алла, мага өмүрүмү көбөйтүп бер. Өмүрүмү узун кыл. Эмне үчүн? Жакшы иштерди кылыш үчүн. Экинчиси, ваджал маута рахатан ли мин кулли шар. Өлүмдү мен үчүн рахат кыл дейт. Өлүмдү мен үчүн азап кылба. Мен үчүн рахат кыл. Эмнеден? Бардык жамандыктан кутулганда. Бардык жамандыктан кутулуп, мына өлүм мен үчүн рахат болсун дейт. Жамандыктардан кутулууда. Дуалар бар. Я Алла, өлүмдөн мурда тоба, өлүм учурунда рахат, өлүмдөн кийин рахмат. Ва магфира. Өлүмдөн кийин я Алла кечирим бер, өлүмдөн мурда тоба бер, тоба кылганга. Өлүм учурунда рахат бер, өлүмдөн кийин кечирим берип, райымдуулугуңу бер.
Alloh subhanahu va taolo baribizga haqiqatni tushunganga, amal qilganga, boshqalarga jayiltganga yordam bersin. Amin. Assalomu alaykum ustozim. Operatsiyaning oldinda aytıluvchi duolardan aytib qo'yingizchi. Alыс chaqda yaqinimizning operatsiyasida jamoat bilan duo qilib qo'yingizlar. Allohim shifo bersin. Allah Taoladan inşallah ümit düzmеңizler. Fatihani o'qingizlar, Yasinni o'qingizlar. Yasinni o'qigan o'ta maşallah Qur'onning yuragi. Agarda o'qiy olsa, jannatda turgan kishilar o'qisa bile bo'ladi. O'zi o'qisa o'ta yaxshi. Bardığını Allah Taala jengil qiladi. Operatsiyasi jengil bo'ladi. Yasin o'qigan. Boyunda var, ayollar o'qisa, alhamdulillah, töreti jengil bo'ladi turganlar. Yasin Allah Taala Qur'onning yuragi bu, Qur'onni. Agarda o'qiy olmasangiz, anda hatto buni Fatihani o'qib, 7 jol o'qib. 7 jol o'qib. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 11 jol o'qimiz. Rivoyatlarda keladi, kim o'rib atqanda o'shuni o'qisa, so'zsiz shifo topadi degan. O'rusi jengildanadi degan. Agarda o'shul o'rida ko'z jumib ketsa, shahidning o'limi bo'ladi. Shahidning darajasi beriladi. Agarda o'shul o'limda, o'shul o'ridan bilmay Xudoy biladi ham chinda qanday bo'ladi. Biroq la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 11 jol aytsa. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Siz bir savolingizda julundu jesh makruh dedingiz ele. Meditsina boyunca dağı jegenge tıyı salat. Sebebi virus infeksiya bo'ladi. Ani qancha bışırsa da, qaynatsa da bolboydi. Ölbeydi. Meditsina boyunca da tasdiqtalgan. Oşunduktan jebey qo'ygoni yaxshiroq bo'ladi. Rahmat sizga savobingizga deydi. Allah razı olsun. Julum boyunca da burada aytdik ele. Кейбір kitaplarda aram, makruh, mubah deb kelaveradi. Bizde Hanafi mazhablarda ele. Bizlerin akırında mesela, urunu vağında da aram deb aytganmiz, to'g'ri. Kitaplarda aram deb aytilgan. Biroq fatva makruhga. Aytsak ekan to'g'andar. Makruh julum bor-ku. Omurtqaning içinde julum bilesizlar? Omurtqaning içinde julum bor. Biz esa o'sha makruh da qanday tanzihiy deb tabiiy jaqdan da sebep erkeklik uruq yo'qsa ayolda uruq dele julum menen. Tushundingizmi? Jolu. Ana o'shanda aytgan, men bir jegisi kelsa jey o'sdimi buni? Tabiati tartsa. Buni uruq o'shal jaqdan tushadi. O'shal bo'ladi. Bu masalan ben bilmayman qanday ekan bu. Shunda sunishini aytib berdi. Ayolim ekөөбүздүн turmushubuz ekinchi. Anan nikah qıydirganda ilim algan ele balaga barganбыз. Nikebizdi qıyıp bergen bolчу. Anan internetten uğup kaldım. Kübölөр жок, нике өтпейт деп. Эми биздин никебиз кандай болот? Же жаңылаш керекпи? Аялым дагы мурунку турмуш көргөн. Мен дагы бир турмуш көргөнмүн. 2 айдан бери жашайбыз. Кылгандарыбыз арам болду. Жүргөнүм ооруп, жүрөгүм ооруп, кыйналып жүрөм. Sizge çok rahmat. Allah ömrünüzde bereket versin. Siz men sıyıqtanabız. Rahmat. Çomunda bilimdi adam kanki güvesiz nikah kıydı. Bilimi çok ekan. Vallahi bilimdi bala dep aytpasa aytsa bolboydu. Nikahni bilmeydi ekan. Oşun için ardinge kıydırıver böyle. Göçöden biron qarmaq ala, davay. De öyle. Ötkönde bir soruyor, Moskvada bir taksinin içinde ele. Üylönüp atası ne toxto? Yaşına ata-ene degen var, tuğan uruq degen var. Joro joldoş degenler var. Nikahning şanı boluş gerek. Jönele adam bunday kumarın kandırуу emes de bu ne? Bu jaşoo uy bile kuru, bir perzenti bolu. Ölüp kalsak oşu baldar bizde alparıp kön koysun. Arkamızdan dua pata kılıp dursun. Kıyamatın geçeyin urpağın ulansın. Bir kişide bunday azmaz demek hoş gerek değil mi? Oygon bolsa o. Her şeyden bunu kumay bunu. Yok şunçu bundan elhamdülillah muftiyat bayağı çeşim çağıran uğsanızlar gibi bilseniz gibi. Da rasmi imamdarımız var. O toşalarga elhamdülillah qarasaňar, josa alımdarыбыз var, problema yok. Biroq жақсы bilgen bolsun da, sizler güvösü yok nikah kıydıňarby? Ötpeyt. Al molda jarym saat emas, 1 saat okup berse de ötpeyt. Güvö boluş gerek, şariatda ne boluş gerek ekeni? Güvö boluş gerek. 2 erkek. Bir erkek, 2 ayal. Minimum da aytyptam. Anan elhamdülillah munaki
Нике өткен чак менен айтылып анан болот турганда. Махар айтылыш керек. Бардыгы. Мисалы 2 турмуш көрдүк деп атасыңар. Аялдын ошо мурунку күйөөсүнөн талак алган эмеспи? Сурап койсун биринчи. На всякий случай. Талак алган десе анда токтоп тур. Талак алганга канча убакыт болду? Буну да сурап коюш керек да. Bir aydan keyin сага тийип алса болбойт. Өтпөйт ал. İddası болот. İdda деген чүрүктүү күйөөсүнөн талак алгандан кийин 3 этеккил 3 менструационный период күтүш керек ал. 3 айыз күтүш керек. Эгер 3 айыздан кийин анан нике кыйса анан өтөт. Экеле айыз болду анан нике кыйып алды. Мисалы. Нике өтпөйт. Нике фасик деп айтылат бизде шариатта. Ханафи мазхабыбызда ушундай. Ошон үчүн сиздер эми тоба истигфар кылгыла дагы кайрадан никени жаңылагыла. Мына. Assalamu alaikum wa alaikum. Менин атым Мирбек. Сизден сураныч, дуа кылып коюңузчу кызыма. 5 жылдан бери төшөктө 6га чыкты, ооруп жатат. Кичине лечениясына акча чогултуп жаттык эле, телефон. Машалла, Алла таалам шифа берсин. Машалла, дуа кылабыз. Söz дуа кылабыз. Аллахумма шфиха шифаан камилан аджилан мустамира. Сагайып кетсин иншалла. Жалат болбоңуздар, дем салып кичине кан чыгарып койгула. Иншалла телефонуңуз менде бар экен, мына жазып. Кудай калса биз да жардам беребиз. Мына мага берип кой. Assalamu alaikum. Шейх, шияларга гайры диндерге салам айтса болобу? Шияларга салам айтса болот. Гайры диндерге салам айтса болбойт. Салам аларга салам айтылбайт. Эгер алар биринчи салам берип калса, ва алейкум деп эле жооп берилет. Мусулман эместергечи. Пайгамбарыбыз мындай деп айткан эмне? Ассаламу аля ман ихтадан худа. Ман иттабаал худа. Балки бу Кур'ан-ы Каримде ким хидаятка ээрчисе, ошого салам деп пайгамбарыбыз катта жазат эле. Кафир бадышаларга даават берип жазганда ушундай деп айтылат. Ассаламу аля ман иттабаал худа. Салам болсын, Аллах'ın тынчтыгы болсын, райыбы саламы болсын. Кимге? Ким хидаятка ээрчисе деп коет эле болду. Ушинтип, ошого ушундайлар ушундай салам айтса болот. Атак эгерде бир мусулман эмес салам айтып калса, ва алейкум деп эле жооп берилет бизде. Аларга айтылган. Жөн эле кандайсыз деп айтып бер. Арыбаңыз деп айтып бер, мына бизде сөз бар го. Айтып атпайбы деле? Саламатсызбы деп айтып бер. Бирок ассаламу алейкум бул даражасы бийик, бул башка сөз бул. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату бул жөнөкөй сөз эмес таксыр. Бул өтө улуу сөз бул. Ар кимге айта бере турган сөз эмес мындай. Мусулман болсо айтпай койсоң күнөөкөр болосуң. Мусулман эмес болсо айтып алсаң күнөөкөр болосуң. Мусулманга сен досуңбу, душманыңбы, сага жагабы, жакпайбы, сен саламдашкын айта. Салам берген киши текеберликтен таза болот. Салам берген эки мусулман салам берсе, Аллах Таала 100 рахмат чөп. Ким биринчи салам берсе 90 ошакка көтөт. Так что мне жарыш керек беле? Биринчи салам бергенге жарыш керек. Ал-бадию бис-салам бария минал кибр. Текеберлигиңизди оңдогуңуз келип атабы? Биринчи салам бериң. Биринчи салам берип жүрсөңүз керек. Текебер адам биринчи салам бербейт экен да. Так. Деп күтүп турат экен да. Салам бербейт. Биринчи салам бер. Саламдын рахматы өтө чоң. Салам бергенде кол менен кармашканда, кол ажыраганга чейин күнөлөр төгүлөт дейт. Бунун өтө фазилети бар, башка учурларда бир айтайын. Азан? Кандай азанчы жок эле? Барбы? Азандан кийин убакыт барбы жокпу? Барбы? Анда азан угайлы, азанга жооп берейли. Баарыбыз азанга жооп берейли. Телефондорду кичине кое тургула.